kita bergerak bernaung kepada Borneo Heritage Foundation. Mujur kita mempunyai satu foundation, satu yayasan yang terdaftar, dan kita telah menggunakan ini sebagai landasan untuk melaksanakan berbagai seminar, berbagai forum untuk public forum untuk rakyat-rakyat Malaysia, bukan hanya di Sabah, tetapi di Sarawak dan di Semenanjung. Selepas UBF timbul banyak lagi NGO-NGO lain. Pertama ini 916. Doris John sebenarnya pengkritik kita pada mulanya, dia ikut ini Frank Talk, dan melalui situ dia telah membuka minda, dan tidak lama daripada itu memahami perjuangan dan memulakan SSK. Kita telah berulang kali daripada Sarawak, timbulnya NGO Sarawak, bermula daripada UDF seperti 916, Sarawakian, apalagi itu Sabah. Dan di Sabah banyak NGO yang timbul yang lain, semuanya anak-anak lah, beranak lain UBF kan, beranak banyak-banyak. Dan kita perlu itu, sebab kita perlu pada sejauh mana yang boleh, seramai mana yang boleh daripada rakyat Sabah, karena macam itu rambat ya. Rambat pun ada limit. Rambat sini banyak lubuk sana-sana, tidak boleh tangkap. Kita kena tubuhkan banyak NGO. Maka sekarang kita mempunyai di Sabah saja banyak ini NGO. Sabah Freedom Movement, Borneo Freedom Movement, University United Varsity Student Borneo Movement, UPSB, ini kita, dan Generasi Y Revival, dan banyak lagi yang lain-lain. Dan the latest now is musik lah. Dan saya merasa bangga karena dengan tubuhnya NGO ini ringanlah sudah tanggung jawab UBF, dan saya pun rasa lega sikit sebab tidak perlu bagi saya lari sini lari sana untuk jalankan program, karena kita sudah mendidik ramai pemimpin, dan kalau saya tiada dalam dunia ini pun itu perjuangan boleh hidup sudah. Mudah-mudahanlah tercapai perjuangan kita semasa kita masih di sini lah. Dan sudah tentunya perjuangan kita adalah satu, yaitu memulihkan Sabah sebagai negara. Dan ini tidak boleh dipersalahkan, memang sudah dalam manifesto, sebab kita memang pun negara di dalam perlembagaan kita sebelumnya. Walau bagaimanapun kita kena paham bahwa ramai di luar sana yang akan mempertikaikan isu. Kenapa? Disebabkan penubuhan Malaysia dan kenegaraan kita ini bukan konsisten.
Ini disebabkan perundingan kita pada mulanya untuk menyembuhkan Malaysia ini juga tidak konsisten karena kita masih lagi di bawah naungan British pada waktu itu. Kita masih jajahan, kita belum matang lagi. Maka itu sebenarnya perundingan itu melalui British. Kita hanya ikut-ikut saja pada mulanya. Dan kita diangkawatkan, kamu tahu mengangkawat, ke arah itu, ke arah pembunuhan Malaysia melalui penjajah kita British untuk perlindungan nelayan atas kepentingan mereka berdua. Kepentingan kita pada waktu itu belum lagi kita sadar. Sebab itu perundingan konsep Malaysia ini banyak kekeliruan. Objektif kita, matlamat kita, katakanlah yaitu mau dimerdekakan, mau bebas daripada penjajahan. Matlamat Malaya lain lagi. Yang tersurat dan yang tersirat itu berbeda. Matlamat Malaya, motif mereka adalah mengambil alih, menjajah kita, membesarkan kawasan dia untuk menyelesaikan masalah di Singapura. Matlamat, katakanlah itu B. Matlamat British sebagai penjajah kita lain, yaitu mengemaskan kedudukan mereka selepas peperangan kedua dan permainan geopolitik mereka di antara bangsa, mengkonsolidasikan kedudukan mereka di rantau dan mengambil kira permintaan pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu untuk memerdekakan jajahan-jajahan di bawah penjajahan. Jadi kepentingan mereka, agenda mereka tidak sama dengan agenda kita. Begitu juga dengan Malaya. Sebab itu kalau kita melihat kepada dokumen-dokumen yang ada sekarang dan proses-proses untuk penyembuhan Malaysia ini, dia banyak bertentangan. Sebagai contoh, matlamat penyembuhan Malaysia sebenarnya dalam mengikut British document adalah untuk membentuk satu konfederasi. Konfederasi itu berarti negeri-negeri daripada wilayah Malaya, Singapura, Brunei, Sabah, Sarawak dimerdekakan dahulu dan digabung melalui satu konfederasi. Konfederasi itu lain konsepnya daripada federasi. Sebab konfederasi itu berarti kita merdeka, kita menguasai negara kita sendiri, dan kita menemukan sebuah kumpulan pengurusan kenegaraan persekutuan yang mempunyai kuasa tertentu yang terhad, yang dinamakan residual power. Itu matlamat mengikut British document. Dan itu sebenarnya dalam otak kita itulah konsep penggabungan Malaysia ini. Sebenarnya kita merdeka, baru kita bergabung. Dan inilah yang kita selama ini kita didikkan kepada rakyat. Kita katakan, yaitu kita merdeka, kita bergabung. Betul kan tidak? Dan itu sebenarnya yang tujuan utama
dan itu dalam kepala kita. Tetapi kalau kita lihat dokumen-dokumen yang seterusnya, dia tidak menggambarkan ini. Disebabkan apa? Perjanjian Malaysia itu ditandatangani pada 9 hari bulan Julai. 9 hari bulan Julai tahun 63 kita masih lagi koloni, masih lagi jajahan. Sebab itu perkataan dalam perjanjian Malaysia paragraf 1 mengatakan the colonies of North Borneo, Sarawak dan sebagainya akan disekutukan, will be federated with the existing state of the Federation of Malaya. Ini sudah lari daripada apa yang kita pakai itu, daripada konsep confederation. Berarti perjanjian Malaysia yang ditandatangani pada 9 hari bulan itu adalah tanda tangan kita bukan sebagai negara, tetapi sebagai koloni jajahan British. Namun perjanjian itu adalah perjanjian antara bangsa yang didaftar di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu.